agus stoi bhí trá sin go an láid trá agus ní lehinntaí I dtí hád átlinn bhí dóid agus go bebnach siúlach dúr le mar bhí se fácaí in na chaimléon tri go mór an áte. Ach cahanna rá go rá riime darin I híochtta seachan seo ar on seachtaí agus dreanú ag an nóbaid iontacha tá díntaí. Agus séstú leis an wean agus le loch drámaíochta ní fiúnta sa bé an Amharclann man nó bhfuil drámaíocht le mó. Agus tá sé go ionintach an borad tá teacaí faoin drámaíocht in ganta seo le tamilta go blianta. Tá ní sem mo chun í hála le lágáin, gus bhí me bhaíseach go bhean in agus tíir sé gé cén lágáin. Ní haim do chaúta se lágáin. Ach sem nu is caitiúnta pusin sé a lágáin, but I dtí daoine bhfuil me mo chumí ar a lágáin ná ní chluinní sé mór an Gaeilge cin sé. Agus ní sé go pluiste mór an Gaeilge mhaid go fór tá mé mo bhí tíhil na fillm na canúna canúms níor chunnel agus tá sé deachta I ógan. Bhí me mu chéad árainn mór rion seachtaí ó hen, agus bhín cúpla béarlóide mo chuideachta. Agus bhín bheirt seanlaid seo an na saí ar a gláí. Agus iad a cainte frú héin, agus lámhaid na béarlóide bhí dhéanamh leis an bheirt seanlaid sa bhí ar a gláí. A béarlóideach leo. Agus nuair a tháinig mis timplóir, bhí me mo bhíle títhil me. Díamartá sib, agus bhrean na duine go na seanlaid in a bhar agus túte. Tá sé an Gaeilge tá bhí óid. Bhí me postú le chunta nach tóca. Cúneoid leis, maithe í róin má bhí muid ráí nachtíiginn si agus chun teisteáin. Go déadú tú. Bhís tíach leis an ócaiteach chuir ar bhsúla bhí be an oscail defiú le tálú. Tá chlár na Féile le fáil híos a híomh na citóiginn sin, euro bháintáid, agus ben ticéad le bhil isteach an dráma héin leis eiste héid dagus na hátainine, so dhéanamh sin bhór ticéad ar an isteach. Na daoine bheith sa geistin seo be Seán Marónaí, stúrathir in Comhlachas sin bra gátal, fáilte rúd, agus an sin be Noel Ó Gallchóir a Oscailt na Féile, agus an sin brennemuid go hachamar ar an glár é féin. Siad moltóirí na Féile, agus tá siad an mór goideachtain sin ná a cófas chur ar muirí seo súlaháin agus síle ní canéna. Agus sé an bhfuil na sáiní ag síle ní canéna. Bhí an chuile í ceappa bhfuil sí páirte a ros na rúm. Agus chóla me go dionsa bheanna, bhí sé ag socraú le deanna, agus dionsa bheanna, agus ag sí ní teara. Tí bhór an charactéir seo chéad í héin atá ros na rúm atá casú le. So na récinn si bhí go lách léthe. Agus speisialta sib se tá díonna drámaí, mar déanamh trafarbeh. Mar an ann si go máta. Péis céile, le cúsacha le rudaí, Seán Marónaí, stúrathóid an Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta. Tá mí sin seo ná riire mar seis promptúr nó ledóir do bhátí mar chunacha chunéoch me díalcí ga. Ach ar éonas tá sin na privilégium an seo nó ach tá sin na privilégium go carhórlam le fad an ná Noel Ó Gallchóir bhfuil í gáilm éisian a chuir in na díobh sin seo in ásan Ghaoth ach is brelam go sé ling chun in Féile Náisiúnta Drámaíochta seo Oscailt Oifigiúil. Mar tá Noel ag Féile Drámaíochta fad an ná, tá sé buinte leis na cumann drámaíochta, í sé páirte go leor drámaí le buinte gofta thorcha, agus sé grúpaí eile, agus tá aithne agus aithne gcólaithne mar dearfá. Agus mar dearfá na seanlaid tá sé molta agus bhí sé ag mo host. Agus tá mola ag daldó mar duine thar bheith dáíar an táin mada leis an drámaíocht, agus mada leis an litríocht, agus mada leis an dachas mar leis go chéin. Agus éon rud a thugann Noel faoi bhín sé fuirfa. Agus mar sin is mar chalalam na fada ach mar drámaíochta bhfuil aithne golóir aithne ag na cumann ag gorcaigh agus ag géirí agus timpeall tíre is breanam gur duine dá gcuid féin atá Oscailt na Féile seo ina ceantar dúigh féin. Mar sin chun an fáilte is fithe
Rev Noel Ó Gallchóir. The more Polish and Sean. Ja, det var det. Och så då vill du gå in och spela det där med Leo. I Spanish. Akléir orhíní agus a cardinnig tá luhain mór alamsa bheith seo láirt le Oscailt Oifigiúil bhíanú ar an éile Náisiúnta Drámaíochta in seo an Amharclann a chóíthe í dóibh. Agus be fésta Drámaíochta againn le duine deú seachtne be céir ama ada na rógarí is Connemara, aistearí na Lochran is Cearla, agus sin dhéanú beitiúil aistearí bhíhí na dúnamh is ar an arda ag an coppla bómate. Agus an taon drama nua scríofa an seo na sin aistearí faoi bethúthail. Agus an sin tríar drama muire ó aistearí bhéanain agus ar láithe éag sin na Féile. Fésta Drámaíochta cinse. Caiimar siúil héan go chochaí an Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta spiridínta ans na Common Drámaíochta ar fud na nGaeltacht agus a más na pobl eile ar fud na tíe. A bhí páirte an ó buíún Comhlachas an óstan ar Royal Dublin na Malacia ar a físíú leid a fiáre muideag seachas a sé. Thesa go déta sin mór bhí me héanám agus dul me go láscuig Denbach agus Shane Maroney agus Shane Tuiris agus daoine eile. Lá me héan páirt a go bhór na féilte go héiríchas na chead fiche líon. Agus caiimar éid cumne mo gcónaí go geanúil ar na blianta sin na nóchaidí an ar lách aistearí gáir a thárce. Páirt na féilte Náisiúnta in Ngáileh, i Rossaville, Ghaoth, Melfarste, a fiochanna, a géirí fiúhain, agus a chrac, agus a sport, agus a choideart a bhíogain ag na féilte sin, agus just suite go láirt ar charahhain ar goid, si sin vintí mo go le charah, aisteart an Sky, aisteart grind an Sky, a Jimmy Wayne sin coppla seaartan hain. Resta Jera anam. Seo an ceathan chuaid don éile Náisiúnta Drámaíochta bhéin seo an Amharclann í dóibh. Lídeag seachas a sé a bhíon buíún Comhlachas, lídeag ortas a cehé agus lídeag nócha. Ra ha sé ar bháithí na smuintear féid coppla bómate. An lídeag ortas a cehé éinig le líide. Bon lí a mór na Drámaíochta. Is sin in an Oscailt Oifigiúil. Chwedrig o túhail a bhí na ara Gaeltacht sa mámas condaí bhío eisiau na bronna dúisianí. Éiní ní Oscailt a for Boes a Gyrrid, Shane Stafford agus John McGardle sin na Malta i bhíon. Bhí ceir am bhíagar an ardan, ní racha mé frífarig. Trúrada agus chinéag a go Gyrrid, na Drámaíochta tíú seo tír i bhíon, na léirí dul me go láscuig, léirí se do gúntearí phobalstal í dói, drama fada tobaiste vici. Léirí moia ón Erin ní bhíl agus an Breslin, léirí siad agus sríúisiad, drama do garmidí, pógba go liis agus pógba go ríist. Léirí agus sríú níl cabhaircí, léirí se drama dar bhain an bisia do aistearí na groch agus dar láithe chuúbagad sin an tríú aiste a bhíon mar a bhí go bhór chuid dramaí néil. Agus léirí tonchar do fáí do aistearí ána leis an canan, léirí se drama grind ar bhain na mré. Agus fyd i fi da symbols yn nám fásta na bhí scafte do bhaite bhí dói, bhí na gcónaí mar a clias yn nám agus thug siad na dóirí a chu hyn. Agus léirí siad sin drama fada stíonn seo ihe hathair le na Féile caistan san léir. A rééis sé beanna go dtíon lídeag nócha. Agus ba Thomas Michael Levíide, más éine bon luia na Drámaíochta in seo is cinnte gur Tom luia na Drámaíochta. Sin a dáscail an éile Pat a Pope, is a dás an nám sin pásta. Agus féir bheith treibh bíad bhíile. Na Malta i bhíad bhéin sin na éine níomhaí, is sin fér sa tí ní spoile, sé na mar a ha agus a rís John McGardle. Bhí treibh Drámaíochta tíú seo tírom, bhí an póstú drama lúglas na híide ag aistearí ort a thárce, ag aistearí Comhlachas bhí chun na fáige síos, ag aistearí Helen bhí an pota anrai, agus bhí go bhór conal eile an dhé drama eile bat a cyrne a go bheith, bhí Michal O'Malley le TG Ceheniation,
Léirisha la Tuniangar Tanbiana and Drin and Luas, Shaw, Dini is Connemara, I guess it's a two shot cheer of Foster, Léirisha drama, the Hutch Spike, Belican, Pacun, Vishan Tamaibi, Neil McCowerkill, Maida, Denise, the Immersion. Lady Ashteri Bolfin, she, I guess, a mask Nashteri Yondi. Dini an echo Joe O'Donnell, I guess Anne, Joe, I guess Anne Lena, I guess Sarah Kitty, well, Mohay, Kitty Vicky Wine, Shahamor. So, Nijab, obviously, Kahay, it's Nijab, Noha, Kajil the Bianta. While Tiger Jail, the Hommon Drámaíochta Wayne, a visited on Terish Adde, well, the Shajam Takumari Makanta, Kojaku the Valastadu. While I'm talking the Hommon Drámaíochta Wayne, I read the Tiris Father you, the part of Lochmus and Lady Shaw, Motherrinshad, the Legion Chapters of Shea, Artus of Kahay, I guess Legion Moha, I guess Pakuma Group of Shaw, or the group of your fod, more the best do say Shaw and Shahan Group, well, a Shinya, Shahan Group, much the Féile Drámaíochta, a Hanley and the Bianta Father, I guess should Ashteri Brainine. I lady the drama on Holland the Fiohani and the Altarcheri. Ta Haijan Butcher Mohaku, eg the Féile Jula, Agus Náisiúnta, a Handianu Hoshin Comhlachas. Lanuguch, lady here, Amandi Drami Father, Amandi Drami Garam or Taku Yama, Hagoni, lady here, Saul Chaha, Kruiha, Kruaktaha. Ní bhhain do éilteann Comhlachas ach do bobal héin fásta a garchalíne a nám na nálog agus a nám na pesca. Caim a réid bhfuil sitheirínta deanta acu lig gahéirí ag Glasgow Crothóir agus ag an nathe Thomas a Becky agus an Common Rig agus go mare Ashteri Brédain ar feidh bialtaí fada go fór. Mai seo. Is mór a teithal a hanig Chúrsaí Drámaíochta éilte agus Chomainn le beagta luas. Mar hampla san Amharclann seo ón fiú le go dtí dara le fiche do bhharrta an líide barpa sa híon go mar bharráis beantaí fada a seo Féile éitiúil do chuid a Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta. Féile go dói. Léiríú sé Drámaíoch, dhé Dráma Adda. Léirí Ashteri Radio na Gaeltachta san nám. Ashteri na Shannaviahu. Léirisha Astrahan Session Dubish or the Country Boy like John Murphy. Agus léirí Ashteri Hari drama nua chumas an nám Shane Boyle Mogre. Agus mhaile sin fása léiríú ceir Drámaíoch gare an seo ag Féile éitiúil do chuid a Comhlachas. Agus a más an rámí sin bhí cethir don na Monarchain. Shane Dobhair bhí tasad an enú ón sa drama léirí Euroclass i chéad bhí. Becher Bart the more break, small via Crust Factory would you have, Snare Cover, I guess GP and a beer. I guess my shouldn't be here on the common drama after Sakalash regular little cannon, Mohay Rorty, Run of Farsture, Chellen, Kilcata, Little Cannon, Ball of the Féile, I guess Glam Holland Killer. Or shouldn't lead your purpose here? Credym hér go chochain na Féile éitiúla seo a bhís na cead chuigí, styradín tas na Common héin, agus sa chaidrú idir na Common, agus clúis a pobl mór fechan ar fod na tíre. Yn bhfuil dat i'n honil sy'n amsyn bod gael a Féile bheith yn ei dói yn o'r tohorge, mol yn y Féile, y Ghaoth y Jelen, go Burt o'n a Hanliain. It's new wension. I just checked bench on the waiter because the comments along. Hashi pushed further of Féile, Gola, Hudras about that. Hashi should Féile Drámaíochta Biantur, we shall never be on the father, and then the public of Féile. Well, Shimurisa Gumei and Flannel Changi on the Hodju, Egam Drámaíochta, agus Bijoki Alvio Honorisht, the Common, agus the Féile. Agus sílam gur tuair dócha sé, bhil Drámaíochta a gomu in Nealcatí Chonil san Amharclann. Tá Drámaí Lórstífa ag Francie Cullen, agus ag Neil McCowerkey, agus ag Dúine eile da bobl héin le blianta. Agus iad a teispan Javali na stóile héidí ón mag le bhríide do Noel Ó Gallchóir ar dhéiriú an drama an seo ihe lúin agus ihe bhhairt. Agus drama darí eile fásta, beidir a réile hallamón pin fásta.
O bwni yn Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta yn 1976, fi sydd y ffael jontas liantwyl o ryn y Ghaoth mor fi a'n Fhéile Náisiúnta Drámaíochta revision. Fi offi gyn Comhlachas y gamas yn Ghaoth Connemara, dyn nhw wain ffosti y golen amser ar ffein ymlianta, chwmael a obriona gyda'r ar enw. Chwmael a fe gebrwn y feiltio, y feiltio etchwr o'r yma cantio nhw, ysbrel a feiltio de gwle, ond fiochona, complex with your line or a harn, Chamalactia, Gonamara, Gormamonu, Suspicial Echahale, I guess we'll do Bedju Honin. Homaina Shin, Honan Kola has Shervish in Tarfoil, the Homan Ramiart or Fog the Chira, the Yorland Ramiart Taku, Richard Chamarart, the Bonu Common, the Kursiaku, Lash Stilla the Lady here, Horrorfoil, the Homan. Deutsche nuat ha, vi lady has special taku, vi gradum the Amharclann acu la drami ure spragu, vi ashter in the chilion, agus vi hui bagagus Maria Nora, agus din yelle und hu shot chilions na hashterition. Agus Hanne common, agus Jimmy common, vin Comhlachas on a dolu, mar a teg of foil. Vin Comhlachas ag ffael mwynw a fi fiwnta, a rhi hynama o ryn y Ghaoth agus nis journey o aras na Gaeilge. A hannig yn pethau, agus dochorw ar llynw dyn chorlia aracta hwai has, ar y jechu led y fi wliau fydd sy'n chdigiag, coiw tŵs la re ŵr y forber na Gaeilge. Nyr y dogas ffordd na Gaeilge, ar yn siarth leideg da'n ar ie fydd sy'n cahardiag, na sé chynegriarta, a lacw ffregrart as sé wóreimse ybre. A rastla haw wong ille elante o hwy agus o ias, hyrfisi do phobl y Gaeilge agus riachtanis na harna le Gaeilge gotchana. Hannig yn sacw nhw a sio feim yn miwl ie fydd ys y cahardiag. Re ŵr y forbert na Gaeilge. Wel, bedyn o'r coiw, a sílam sa gur cinse na chun leasa Drámaíochta na Gaeilge a bhí an tá ebrú seo. Rubh sin bhí mlí ebriacht dhéag leis an dom an Comhlachas an na másc agus néan déta sin ní ró na siir. Fu an Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta jontas dó, céadorpa sa 7,000 chuig sa 4 euro, an dhéag sa 3 sin a taridir ie 100,000 euro. Yn lianna, ie fydd yn leidig, ten 100,000 ie gyliau, a elig yn Comhlachas nes yn leir yn leisiwn te sioe egrw. Sin ort van gead. Sílam sa bod siop chwena, bydd yn ni asgrwdw, yn mwynw o hwgdr do Drámaíochta na Gaeilge, san na fiohan, san na fratw, a te enw o lehar na hwye an tocrw hannig y feim o'n ie fydd ys y cahardiag. Ta slad, ta sgrystianta structur na feiltio etchwle a fion o chosin Comhlachas agus chdedyn hyn o ledger gwrwn y feiltio etchwle sy'n myrtyn a tewarta. Copla cest, cydjahau yn jontas a fi elig yn Comhlachas no an ffwyliad o sy'n o'r harfa cyda 7,000 euro. Cydjah siya. Wel, cynnyr byd yn y sé cyn egriartu sy'n ffregra as cwrsi Drámaíochta. Cesgele, won ille elanda. Cyfeir common Drámaíochta mor sy'n sy'n sé condau, y dwysgwr eron a leiri dramau sy'n lienye fydd sy'n leidig. Tynyfr bag. Cael yr edrych gwrdd doen am hen, gwrdd o'n rhaid cultwr eirachta agos belcarta, a bellart o wynw yn Comhlachas a hart, mor y fi ar ffai gianti ffodda, agos sy'n mor y tesio o hiw na sgol Drámaíochta, nid yw wen yn common sgol Drámaíochta a niontas diantwyl o'n rhaid cultwr eirachta agos belcarta, agos chyn mach hen sa tiw sio chyn yn iana agos ar ffod na heron, an blech agus an re a teir an sgol Drámaíochta. Féilte etchwle, féilte cuige, féilte Náisiúnta.
fod na tíre, agus níos sam mór airgid aber cígas a 5 míle sin an Jontas an Common Scáil Drámaíochta, nó an Jontas a bheith an Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta nó hartfa 100 míle euros dóithir. Mar achal Scoil, tréstiamsa is an Comhlachas Náisiúnta Drámaíochta ag a heirige le Séna Maróní as an obair éachta a deantaige le haar líanta question markas tíon seogam tá córa ceistes tíon seog. Céad bliana Séna Maróní tú pléil se Drámaíochta. Yn aml sio hyn nhw ond... Am y roed, iawn. Wel, sias gyda na sias pwy di, pasio dwi. Se. So, dyn nhw la harlech y blian. Agus, siarm se na mwyn i hydron ag y bel nobwy y tydjanta ag Séna Maróní la pwydw môr o gyn iele agus o'n y fan Féile, Gilles Eiri na bianta ffata. Agus, dar moge la pwydbian yn nwas tysyd snew yn le o nasr. Se Oscailt an Jontas bhíochta sin an éigelas a ceardir. Sin go hotse, se galant a scafte mór eicad an seo a tachtaí ar do thuirta tús na Féile agus do aistear i bhís na dúnamh, agus se galant a bhfuil meidir aistin seo san Amharclann galant a seo a choithí seo agus mar a dúirt máirtín agus sin máú mór tilteach a hananir ó bhaintseachú le a choithú na Amharclanne agus bhéil i héidí na daoine seoigh ar ó bhaintseach go se Drámaíocht an sa túú seo tíre, bhfuil luhaid an arú bheith an ócad seo mort tá bhí siad inis an Oscailt Oifigiúil ar an Fhéile Náisiúnta Drámaíochta dhéhíle san lídé. Go mí maith. Míle agad Noel an mein cínte go good a fans glagúil go mór leis spirid a támuid frí láthir an Drámaíocht in méige chuin cí. Agus cógáirte fas asta stúin I déile le ceist fanspóideach an airigid. Maith le ísgáil am Marónaí. Líon bhí